Tellu onroang aja lalo napettu parengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang paling minimal. Paling minimal agero ri wettu takabbere'ta. Ri wettu takabbere'ta ini paling minimal. Harus kita mengingat di situ Allah. Puang Allah Ta'ala ingerang. Yang kedua, ketika kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang ketiga, ketika kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatarakkasi tanra asukkuruketta mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natapada engkaki pakkegunai umuru iya engkai nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkata pugau maddupa-dupa deceng, khususna pakkasiang wajitta. Namamagi-magi pakkasiang engkae ripugau mancaji pattampa barakka, mancaji panginri pammase, saba nassabari napasalamaki Puang Allah Ta'ala ri dua wanua, iyanaritu lino nennia ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikki engkae riamasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sudah memasuki akhir-akhir bulan Muharram. Jadi, kita telah melakukan berbagai macam ibadah, mega ro pakkasiang ripugau, khususna puraki pugau puasa. Na iya puasae pakkasiang nomoro dua iya kaminang maega napugau Nabitta setelah sholat. Jadi ternyata mega ladde puasana Nabitta ri lalenna tassiulengnge. Bukan hanya di bulan Muharram, tetapi di setiap bulan Rasulullah itu mega puasana. Narekko meloki banding-bandingkangi, kurang lebih mungkin itu 40 banding 60. Akko ta-100 essona, 40 essona Nabitta puasana, 60-na anrena. Jadi beda tipis. Coba tarekeng-rekengngi, Nabitta mappuasa Senin Kamis. Senin Kamis, laleng tassiminggue dua memanni, kali eppa arua. Belum lagi puasa Nabi Daud, mappuasa iya esso manre bajanna, bajanna mappuasa, bajanna side. Nabi Daud. Belum lagi di bulan-bulan tertentu, di bulan Muharram ini, mappuasa Asyura. Belum lagi di pertengahan bulan, Ayyamul Bid, puasa 13, 14, 15. Jiko meloki nawa-nawai, ternyata ero Nabitta cedde'mi anrena. Cedde'mi anrena, mega puasana Nabitta. Jadi ya, inilah ibadah yang kedua yang terbanyak dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu puasa. Yang pertama itu Rasulullah paling mega pakkasiang nipugau iyanaritu sempajang. Ilalenna hadis iro nacaritai pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, makkeda iko Nabitta massempajang, Maka tettettong, lama sekali berdiri, maitta tettettong Nabitta. Bahkan Rasulullah itu diriwayat disampaikan Aisyah mengatakan, iro Nabitta biasa ladde uruntu boro-boro bitina, boro-boro kaci-kacinna. Magi metta ladde tettong. Rasulullah itu lama sholat. Magi nametta Nabitta tettong nasaba manyamengngi. Rasulullah menikmati. Rasulullah menikmati itu. Ebara'i narekko manreki seddi aga-aga, manreki seddi aga-aga, biasanna tu de tu masitta-sitta. Sisala tu anrede narekko masitta-sittaki sibawa pelan-pelan kemudian kita nikmati. Ko engka tau manre, depa namakessing, belum bagus caranya mengunyah, napalabe'ni, ekko tomiro bawang tigoro'na monro nyamengngi. Hanya sampai di tenggorokan, tapi tidak benar-benar menikmati. Magi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akko makkasiwiangngi maka ita khususna sempajangnge. Karena Rasulullah itu menikmati. Rasulullah menikmati. Seperti juga kita itu, Bu, akko manontokki feleng, feleng Indosiar, manontokki feleng Indosiar, atau feleng SCTV, RCTI, ya, biasa taita sinetron-sinetron. Samanna sedding, akko mappromosi si, mappromosi si. Depa sedding anu, ipanrasa-rasa mopi ta, ibersambung si. Weh, benengngi mewa iyaro, ai, minggu pemo pasi iye. Kenapa? Nasaba ipoji, kita menikmati itu. Kita menikmati itu menonton film, menonton sinetron itu kita nikmati. Makko matero ri tujunna pakkasiwiangnge. Kalau ada orang tergesa-gesa melakukan ibadah, massempajang masitta-sitta, mapperri-perri samanna engka lalungngi, berarti dia tidak benar-benar menikmati itu. Manessani tabbage paringerranna. Manessani tabbage paringerranna. Beda ketika orang mappammulai takabbere, najagai. Bahkan sebelum azan dikumandangkan, engka memenni lo masigi mattajeng, beda sekali itu. Beda rasanya dibandingkan to engkae, iyapa naluppa lao ri masigi'e, narekko naengkalingi kame. De topa napura majjenne, masitta-sitta. Lao ri WC, meloi majjenne, meloi tuttime. Berarti nanti caranya berwudu pasti lebih tergesa-gesa lagi. Masitta-sitta ni tama ri masigi'e, tentu iro parengngeranna de na masigi. Nulle ro kapang berusaha lagi ketika dia takbir, Allahu Akbar, berusaha marengngerang ri Puang Allah Ta'ala, tetapi iyaro carana mannafasa, carana mannyawa, silalu-lalu Allah Akbar. Mage. Memang silalu-lalu. Tapi ada orang-orang yang menjaga itu, depa baja tama wettue, ataukah minimal dia berada di masjid sebelum qomat. Sisala tu, sisala. Bahkan sisala angke'na. Sisala angke'na, sisala appalanna to engkae tajengngi wettu sempajang e nappa nabbere jamakeng. Kenapa dalam agama itu ripadakki makkeda, "Hafizu, jagai, jagai sempajatta, jagai." Kenapa dikatakan jagai? Nah, sekarang 17 Agustus, Pak Bu. Banyak lomba-lomba, salah satunya lomba bola, lomba maggolo. Taperhatikang gare iro anu, Pak, jaga gawang. Menjaga. Bagaimana caranya menjaga? Maka dia fokus. Naperhatikan makkeda, kenrosi lo goloe, de toga namaddeppe. Maka dia fokus itu. Menjaga namanya itu, Pak, jaga gawang, iya. Nah, begitu juga ketika kita beribadah, harusnya menjaga sholat, rijagai. Ih, te siaga ni ro. 5 pi menne nattama loro. De'pa je pura cemme, maka cemme ni. Mappake pakeang, menjaga namanya ni, menjaga. Pada tona paggoloe, pajjaga gawangnge, begitu caranya dia jaga itu. Jadi riolo de'napa najokka iro goloe ki riolona gawanna, maka dia sudah siap. Sama ketika, sama orang tadi ini, pada lebbai tauwe, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko to sibukki, setidak-tidaknya itu narekko massempajakki, ini paling minimal. Tellu onroang aja lalo nappettu parengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang paling minimal, paling minimal. Agero ri wettu takabbere'ta. Ri wettu takabbere'ta ini paling minimal. Harus kita mengingat di situ Allah. Puang Allah Ta'ala ingerang. Yang kedua, ketika kita baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Yang ketiga, ketika kita membaca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad." Paling minimal ada nih. Akko engka to massempajang, bahkan di tiga tempat tadi ini, de' narengngerang ri Puang Allah Ta'ala, berarti anu tongeng tu sedding. Tumpul, asenna. Makunru-kunru tongeng, makunru-kunru tongeng berarti na massempajang. Narekko iyanaro tellue, akko pale napura takabbere, nasaba kita ini memang manusia selalu dihadapkan dengan berbagai persoalan, yang persoalan ini nanti kita ingat ketika kita melaksanakan sholat. Biasa ladde tu, iyapa narengngerang iro gaga taddengnge, akko massempajakki. Purata takabbere Allahu Akbar, ibaca suratul Fatihah, mappirengngerang maneng iro jama-jamangnge. Bahkan itu ada seorang sahabatnya Imam Syafi'i itu, loi mangadu makkeda, "Gurutta, teddengngi duiku, teddengngi duiku." Makkutanai gurutta Imam Syafi'i, "Kenro mutaro paccappureng iyaro duimu? Kenro mutaro paccappureng?" Kada iyanaro wallufai naseng. Makkeda tauwe onnai, "Berikan saya solusi." Aga solusinna supaya masittai engka uruntu iyaro duiku? Makkedai gurutta Imam Syafi'i, "Pakko bawanni, lesu ko bolamu massempajang sunna dua rekang." Iyaro pale padang. Ketika orang tadi ini memasuki rumahnya, dia berwudu. Purana majjenne, mala sejidang, massempajang sunna dua rekang. Mappi takabbere, Allahu Akbar. Engkikko ya wala angkeduangnge. Mappi takabbere nengngeranni. Purana ero nacaritanni Imam Syafi'i makkeda, "Engkani uruntu, ternyata makessing ladde tongeng itu ipake massappa sempajangnge." Makkeda gurutta Imam Syafi'i, "De'na makessing ripake massappa. Memang ketika kita sholat itu, setan itu berusaha membisikkan sesuatu yang penting untuk kita ingat yang persoalan dunia." Engka tu setang paringerrangki. Jadi, akko engka gagatta teddeng, biasa ladde tu ringerrang ri wettutta massempajang. Tapi ri uleng sempajang, de. Biasa ladde itu engka melo ijama. Iyapa ringerrang ri jama iyaro, akko massempajakki. Allah, wallufai mulu kumporo, mannasu kapale onna. Allah, sandala baru. Ai, wallufai apa passarangi, abiona atau sandala baru. Jadi, iyaro parengngerangnge ide naparellu, napaompo maneng setangnge. Makanya Habib itu disuruh ki jagai, menjaga sholat ini. Makanya ketika kita ingin melaksanakan sholat, kita perbaiki wudu kita, ipakessingi jenne, ipakessingi parengngerangnge, ipakessingi pengattangnge, supaya kita ini benar-benar menanggalkan dunia, supaya kita ini benar-benar tidak terikat dengan dunia. Ampai Nabitta mega puasana, karena puasa ini salah satu wasilah, salah satu media untuk menghilangkan ketergantungan kita kepada dunia. Ilengngi batasan, iwale batasan watakkaleta untuk taggattung ri pakketongeng lino. Kita jaga diri kita selama satu hari penuh tidak makan dan minum. Itu kan kebutuhan dunia. Kebutuhan yang kita berusaha tunda, kita berusaha kontrol. Magi je rupa tauwe biasa ladde engka sisala. Magi engka paggalung sisala padanna paggalung. Ciddi paggalung maka cecce na, narekko mappatawi, i napesa, napesa di tau galunna. Ciddi tu paggalung maka cecceng. Narekko wettu uwai, narusa'i pitau galunna, napalempe'i bali galunna. Magi na engka tau ceko-cekoan padanna rupa tau, magi engka pabbalu de najujur, magi na engka tau balle-balle padanna rupa tau. Kenapa ada korupsi? Kenapa ada orang yang mengambil hartanya orang lain? Aga passabarenna ero? Karena ketergantungan terhadap dunia. Ketergantungan terhadap dunia. Nafsu ini selalu mendorong manusia untuk memenuhi hasratnya. Mega ladde tu naelori. Mega ladde naelori nafsu. Dena pada olokoloe, Pak, Bu. Tabe taparjangka addampeng. Dena pada olokoloe. Pada-padanna tu sapingnge. Iyaro sapingnge ciddi bawa cinnana, agaro serri bawa. Asal mualani serri, tennanni ko tu manre. Dena parellu mutiwirengngi anu, asenna ro, coto, dena parellu mutiwirengngi geprek, dena parellu mutiwirengngi laing-laingnge. Asal mualani serri, tennanni ko tu, dena kedo-kedo. Ipa matu namasessa si narekko melo si minung, tapi idi rupa tauwe akko manreki, coba ni gere nanre bawa tanre. Kira-kira maga pappanedditta nanre bawa tanre? Pak, tabe taparjangka addampeng. Ko lesuki bolata, naero indo anakta, nasuroki manre, "Pak, lette'ni manre." Itingkai loboe, Allah, nanre bawa koro. Kira-kira maga pappanedditta? Nanre bawang nalekki ibu e. Oh, nulle tu kawa, bai. Manengka je nanre bawang, made gaga pakkanreang. Idi tau Ogi e ko manreki, de nagenna. Tidak cukup kalau hanya lauk pauk, de nagenna ko pakkanreang bako yolota, de nagenna. Perlu toi engka kaju. Perlu toi engka kaju. Idi doro. De matu nannasu kaju baineta. Makkedaki, "Awi, rakkuna seddi anre, samanna seddi cennonno." Nafsu kita itu. Padahal kalau kita makan nasi itu cukup. Tuoki itu, narekko nanre mi bawa tanre nappa minung wae pute. Tuoki itu. Makanya banyak ulama itu ketika berpuasa ada namanya puasa putih. Narekko melo'i penre'i kedudukan spiritualna, biasanya engka siddi guru, misalnya pattareka, makkeda, "Appuasa puteki 40 essona." Aga yaseng mappuasa pute? Mappuasai, de nawedding nanre anu engke rasana, de nawedding manre narekko tania warna pute. Sahur hanya boleh makan nasi, manre nanre pute, Pak. Minum air putih. Bukai matu, iyamiro, nanre pute, wae pute. Selama 40 hari. Tuo mato. Tuo mato. Bahkan itu tanre kencana, ada beberapa ulama itu, guru-guru tasawuf, riolo de napa napagguru paddisseng muridna, nasuro mappuasa, nasuro mappuasa. Ero mappuasa de nawedding manre aga-aga. Wae pute mi engka to. Iyaro nanre de itaro bakko iloe, kemudian ipapi-papi, hawana mi bawa yala. Hawana mi. Hawana mi yala, nappa minung wae pute, purani. Iyamiro bawang. Kira-kira ko idi melo jama ero, maka watang, maka watang. Nanre pute bawa bai passadiaki ko bola na samanna sedding melo makere-kere pappanedding. Tapi inilah cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghilangkan ketergantungan terhadap dunia. Iyana carana Nabitta e supaya iyaro tubuhe, iyaro watakkaleta tidak melulu memikirkan persoalan dunia. Tania lino bawa naurusu. Tania lino bawa naurusu. Makanya Rasulullah banyak melaksanakan puasa. Banyak melaksanakan puasa. Jadi, Pak, Bu, narekko meloki latih aleta supaya de tamacingkang, supaya makurang iro peddi-peddi atitta, supaya dendam itu berkurang, supaya de taciko-cikoangi padatta rupa tau, maka berpuasa. Ini sunnah Rasulullah, berpuasa. Inilah cara bagaimana kita mampu mengontrol hawa nafsu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyana laleng assalamakengngi, iya engka napaggurang Nabitta. Laleng assalamakeng. Jadi, memang parellu risappa pokkogi carana iyaro ilolongeng yasengnge barakka. Pokkogi carana ilolongeng barakka. Iyaro barakka e siddi rahasia sebenarna, siddi rahasia. Engka werekkadanna tomatoatta, makanja ladde iya menurut iye. Aga naseng tomatoatta? Pada lao teppada upe. Pada lao teppada upe. Magi ro engka to maggalung, pada-padai 30 are na uma. Sama. Bapak Muhammad 30 are, Bapak Beddu 30 are. Tapi wettunna mattimbang gaba, magi na matane timbang gabana Muhammad. Beddu maringang-ringang. Na pada-pada je egana, pada-pada je 30 are yumai. Pupu pada-pada. Napakengi urea, pacommo-commoki asena. Ipake mato urea iyaro beddu. Melo mappessu bua Muhammad nambakengi poska. Beddu nambakeng mato poska. Pada-pada takaranna. Sisenna itimbang sisala. Magi nengka paggalung pada-pada racungngi yambakengngi, najinnai balawo iye, iye de najinna balawo. Magi iye najinna seri, najinna colang-colang, iye de najinna colang-colang asena. Aga pasilaing? Barakka. Nah, barakka. Apa makkeda tomatoatta? Memang pada-pada gau irifugau, tapi wassele'na de napada. Ampe naparengngerangi gurutta, anre gurutta Yunus Martang, nakkedai, sappai barakka'na sewwa-sewwae. Sappai barakka'na sewwa-sewwae, muni cedde ako mabbarakka'ni, tapi makkedai gurutta, lebbi kanja'pi narekko mega na mabbarakka. Ha. Lebbi kanja'pi mega na mabbarakka. Tapi namuni cedde narekko napabbarakka'mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pada-padanna tu biasa tu pada-pada gaji, nakia pada silaing laona. Akko itai i Sitti sibawa i Besse. Engka ga Sitti? Akko ita Sitti sibawa Besse, pada-padai lakkenna gajinna 3 juta siuleng. Sitti gajinna lakkenna 3 juta, Becce 3 mato juta gajinna lakkenna. Tapi magi ero Sitti de nengka nagenna, ero 3 juta siuleng de nengka nagenna. Asal pura matterima lakkenna cappu toi. Tappa engka maneng mettona, engka maneng mettona naloi ri die. Pangili bedda 100 sebbu, berre 100, wajaju, cicilang motoro, cicilang kulkas, HP melo itolai, engka pakkamaja sikolo, cappu memenni. Depa napura natterima gaji, cappuni. Tapi Wecce, 3 juta nappunnai. Tapi degaga inrenna, manyameng kininnawa. Aga pasilaingi barakka'na, barakka'na. Pede mabbarakka itu waramparang tappunnai, pede manyameng kininnawa ri seseta, pede manyamekki makkasiang ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iro goncina. Jadi ko engka waramparatta masessami sedding ati mappunnai, tabbere bawani. Akko punnaki oto, samanna sedding masessaki sedding. Tarik bani Pu Imang otota. Pu Imang, alai oto nasessaka sedding. Tapi Pu Imang maccapi. Iko idi lagi nasessa itu otoe, apalagi ya, de welo malai. Tuh. Jadi, apapun itu, iyaro waramparang tappunnai, asal engka nasessai pappanedditta, de nabbarakka itu. De nabbarakka. Tapi iyaro agagatta, asal engka natiwi manyameng kininnawa pappaneddingnge, napencengi teppe ri Puang Allah Ta'ala, napamegai pakkaselle ri Puang Allah Ta'ala, berarti mabbarakka iyaro. Mabbarakka. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, memang ini rahasia sekali. Iyaro dalle'e purani naturu Puang Allah Ta'ala. Apo idi risappara bawa laleng? Risappara laleng, pokkogi carana naloki ro dalle'e, pokkogi carana barakka iyaro. Saya selalu heran itu, akko meloka lao Juppandang, Pak, Bu. Mungkin kita juga perhatikan itu. Isalai Sidrap, isalai pabbalu apangnge. Mabela-bela siki mati iruntu si pabbalu tunu ralle. Mabela-bela si iruntu si pabbalu dangnge pellai. Iliwe-liwe si iruntu si pabbalu bukkangnge. Iliwe-liwe si, idapi si Segeri, iruntu si pabbalu lemoe. Iliwe-liwe si Segeri, liwe pabbalu lemoe. Engka maneng si pabbalu roti marosse. Sideppe-deppe ro. Pabbalu apa-appellai, sideppe pabbalu apa-appellai. Iya, de nangka uruntu sideppe pabbalu apangnge sibawa pabbalu lemo-lemoe. De tu. Ha. Pabbalu lemo-lemo sideppe padanna pabbalu lemo, pabbalu bukkangnge sideppe padanna pabbalu bukkang, pabbalu dangnge sideppe padanna pabbalu dangnge. De topa nangka nauruti asiempuruang. Padahal akko melo ifikkiriki ro, mega je saingatta. Ha, mega saingang. Akko 10 pabbalu lemo situdangeng, Siddimi pangelli berarti siddimi tu tarala, siddimi wa tarala. Idi pabbulu apangnge, telluki pabbulu apang, na ciddimi melo melli apang, berarti siddimi tu bawa tarala, siddimi tarala. Tapi de' to matu gaga uruntu ya pabbalu sempuruang ku iri lalengnge. Berarti napahang makkeda ero dalle'e pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala. De' topa tu nangka iruntu pabbalu apang makkeda, jual apang panas. Iyaro bali tudangenna, aga tosi noki. Jual apang panas, mafallafi na iyaro. De' tu tu gaga. De' gaga. Atau pabbalu dange, atau pabbalu dange. Dange fulu bolong. Jual dange fulu bolong. De' topa ga uruntu bersaing, sideppena iyaro naoki te makkeda, jual dange fulu bolong, mabolong pi na iyaro. De' gaga. De' topa tu gaga. Alhamdulillah, ye masyarakatta napahang madeceng ri sesena makkeda, iyaro dalle pura natoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan itu aku melo ka melli oleh-oleh, melo ka melli lemo, melli lemo, ka maka lampe iyaro. Akkeda, iyaro atie samana taggetta makkeda leppanno. Berarti niga gettaki, niga paleko iyaro atie? Siapa yang mengarahkan hati kita itu? Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro pabbalu lemo ko segeri, de' tommaha na gora-gora, leppaki melli lemo, leppaki, de' gaga, de' gaga. Tapi asal makkeda melo na melli, melo ka melli oleh-oleh lemo, iruntu'ni maega pabbalu lemo, asal icocoki na seddi pappaneddingnge, leppani. Pada mato aga pangoto sewaki makkeda, paleppaka melli lemo, Pak Supir. De' to nangka ibadah makkeda, ikkore tujunna muliakan. Tapi Pak Supir langsung berhenti saja. Berarti dalle'na iye to pabbalu lemo, pura metto ditaccata makkeda elena tawai, elena punna. Jadi apa yang sudah ditakdirkan, iye pura riputoto ri aleta, de'na mungkin nala tau laingnge. Jadi, agi-agi pura riputoto, naputoto untuk rilolongi iro seddi sewwa-sewwa, rilolongi seddi agaga, de'na mungkin nala tau laingnge, de'na mungkin nala tau laingnge. Jadi, apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin tertukar dan dimiliki oleh orang lain. Termasuk jodoh ta, Pak Bu. Termasuk beneta itu. Sudah ditakdirkan. Makkeda, oh, iyanu matu iye pasanganna. Ku monroi mate, siku aga-aga nanre. Itu sudah ditakdirkan. Dan ini sudah dicatat di Lauhil Mahfuz ketika orang ini berada dalam kandungan usianya 4 bulan. Jadi, mappikkiri tampu ri laleng bebbuana indo'ta, umur 4 puleng, Allah kemudian meniupkan ruh. Ricatat toni ro totoe, takdir manusia kemudian dicatat. Siku dalle'na iyanu. Berre 10 mi karung nanre, salama tu ri lebo'na tanae. Wae rinung 1000 litere nainung. Makanya itu ada orang kadang masih hidup, nakke de' nulle manre. Magi engka tau malasa de' nulle minung. Mungkin usianya itu masih panjang, tapi jatah makannya itu sudah habis. Makanya Allah itu mencoba merem, narengi Puang Allah Ta'ala. Narengi Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika kita sakit itu, akko malasaki itu, de' itu tulle manre, de' tulle minung. Direm-rem lagi itu, supaya de' nacappui jatata, de' nacappu jata anreta, de' nacappu jata inutta. Uppanna cappu jata anreta, cappu jata inungetta, mateki. Mate. Mate. Jadi ko manreki pelan-pelan kita cedde-cedde naga. Berpuasa sekali-kali. Supaya de' nacappu jatata itu. Cappu jatata. Termasuk bukan hanya makan dan minum. Bahkan makkeda anre gurutta Kali Sidenreng, langkah kaki juga. Maka magi na engka tau melona mate mattuka-tukai. Ternyata cappuni umuru'na, neki akka ajena de'pa nagenna. Mattuka-tukai. Dia harus menghabiskan jatah itu. Jadi agi-agi pura najello Puang Allah Ta'ala, de' nawedding naganggu rupa tauwe. Modi maga kuasata idi rupa tauwe, asal narati passuke'na, sikora natentuka Puang Allah Ta'ala mesti sikotomi ri lolong. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi intinya sappai barakka. Sappai barakka. Nasaba iyaro waramparatta matu. Risalai maneng. Makanya dalam Al-Quran itu surah Al-Haqqah. Ya laitaha kanatil qadiyah. Magi ro naseng Puang Allah Ta'ala ri Akorangnge, ri cappa tuona rupa tauwe, makkeda matu, "Ma aghna anni maliyah." Uwita tongenni, de nakkeguna iyaro waramparakku. Halaka anni sultaniyah. Iyaro akekuasangekku, jabatakku, de maneng gunana. Jadi ketika manusia ini ditarik menghadap di hadapannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iro napuada makkeda, "Wita tongenni, ya ternyata waramparang selama ini yang saya kumpulkan, dena gaga pale angke'na. Ri lino biasa presidekka, ri lino biasa desa ka, bupati ka, lettuka ri olona Puang Allah Ta'ala, de maneng gaga angke'na." De maneng gaga angke'na. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sappalanui riorennunna Puang Allah Ta'ala, sebelum mateki, sebelum risalai lebo'na tanae, pastikan apa yang kita usahakan di dunia ini sudah kita kirim dulu. Yakkiringeng memenni maddiolo. Yakkiringeng memeng maddiolo. Pada to idi passompe'e. Magi passompe'e. Biasanna itu passompe'e, akko melo ibangung bola, makkiring aga-agai. Makkiring aga-agai. Misalna, engka ko kampotta e di Talumae, majjamaki Malaysia. Kerja di Malaysia, sukses, melo toi bangun bola ri Tana Ogi, maka dia kirim transfer. Transfer. Dibangunkan rumah di sini. Tapi engka mopi ko Malaysia. Nah, ketika dia sudah mau meninggalkan Malaysia, nasa genne'ni je, adu sappae ri Malaysia. Meloni mattana Ogi. Akko de nangka takkiring aga-aga, de gaga bola ibangungekki ri Tana Ogi, de gaga tatterusi, de gaga tonroi. Tapi ko engkana bola tabangung ri Tana Ogi, lettuki bawang muttama ri bola. Lettuki bawang muttama ri bola. Makko matero matu ri seri monri Puang Allah Ta'ala. Toge malu agalutta. Mega waramparatta. Tapi de nangka takkiringeng iro waramparatta untuk lettu ri akhirat. De nangka takkiring, de nangka tassidekka, de nangka tassumbang, de nangka tappanre, de nangka tatuli padatta rupa tau. Jadi de nalettu, de nalettu. Sementara makkeda gurutta Buya Hamka, harta yang kamu makan itu akan jadi kotoran. Harta yang kamu tinggalkan itu jadi warisan. Tapi harta yang kamu sedekahkan itulah yang kekal yang menemani kamu nanti di sana, di akhirat. Iya, Pak, goncinna. Di dalam hadis Rasulullah juga disampaikan itu, sitongenna ada, iyaro waramparang tappunnangnge, iya engke pura takkegunang. Nah, pakkasegeki pemeng. Majeppunna itu waramparatta, iyatu yakkegunangnge makkukkungnge. Kita pakai baju sekarang, massongko'ki lao ri masiji'e, mallipa'ki lao ri masiji'e, mammotoroki lao ri masiji, massandalaki, yakkegunangngi harta kita itu. Tapi pakaian yang kita simpan dalam lemari itu, tania gagatta itu. Sebab magi, akko mateki ko masiji'e iye, iyaro pakeatta ko bolae, ya bage-bageang. Bahkan ketika kita sudah persiapan, Pak, Bu, persiapan, biasanya di makkunraie, akko meloki melli berre, yelli memang untuk persiapan beberapa bulan kemudian, telli tassikarung to. Jarang mua tu engka makkunrai melli berre tassilitere, 2 litere, tapi tassikarung nelli, minimal itu 20 kilo untuk persiapan beberapa hari kemudian. Tapi iyaro berre tappunnaiye, iya tomi tu tanre, iya tomi tapattama ri watakkaleta. Engka tau purani melli berre, persiapan, bahkan persiapan 1 tahun, melli berre 10 karung. Persiapan 1 tahun, tapi mappi tellungesso anre berre'na mate. Berarti sembilan karung lebih itu tenni dalle'na. Tenni iyaro dalle pura ricatakengngi ri malaika'e. Ke beras sembilan karung itu bukan milik kamu, tapi beras yang 1 liter yang kamu makan selama 3 hari itulah milik kamu. Iyami tu pura nacatakeng ke Puang Allah Ta'ala. Jadi, aja mua tamaladde mangoa ri lino. Aja mua tamaladde maloa. Aja mua tamaladde macecceng. Nasaba to mangoa, to maceccengnge, degaga nyameng-nyameng ri monrinna Puang Allah Ta'ala. To mangoa, to macecceng, degaga poji ri lebo'na tanae. Degaga poji ri lebo'na tanae. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, takkiringeng memang ni maddiolo ero waramparatta. Akko engka galutta 10 hetto, tawakkapekenni sesa. Akko engka anakta dua tellu, tapersiapkan memang ni makkeda, "Ah, untuk iye. Anak saya nomor satu ini, anak saya nomor dua ini." Tapi ini bukan warisan. Tania warisan asenna ipabbere. Karena warisan itu dibagi ketika kita meninggal. Iyapa tu ribagi warisangnge, akko mateki idi. Kalau ketika masih hidup, kita bagi, itu bukan warisan namanya, pabbere. Pabbere. Niga missengngi, mateki matu, anak-anak degaga marengerang lao ridi. Tidak ada yang ingat kita. Tongeng maloa galutta, nekke cappu pura nabage-bage, purata ilemme, purata itampung, dena gaga marengerang, dena gaga massumbang-sumbangekki ri masijie. Makanya, sebelum itu terjadi, maka kirim. Selain itu sebenarnya, selain harta yang bisa kita kirim, selain harta yang bisa kita kirim, paddissengeng tu makessing isalengi anakta. Paddissengeng makessing isalengi anakta. Magiro paddissengnge, salah satu ilmu yang bermanfaat ini termasuk ibadah yang amalnya terus ada sampai hari kemudian. Ka dalam hadis Nabitta, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salih yad'u lah." Yang kedua ini, aw ilmin yuntafa'u bihi, paddissengnge makkeguna. Makanya Pak Bu yang dirahmati Allah, akko meloki pagguru mangaji, narekko meloki pangaji anakta, sebelum jokki ko guru pangajie, idi jolo pagguru mangaji. Idi jolo pagguru mangaji. "Ustaz, pokkogi carana meloka pagguru inureta mangaji. Na maka je rekke bateku e." Maka rekke, "De, Bu, malemma mua." Setidaknya itu ajari anak kita membaca suratul Fatihah. Ini paling minimal ini. Urasa tetap ala maneng suratul Fatihah. Akko engka de nahafala suratul Fatihah ko masijie, berarti de nasa sempajanna tu. Iya. Nasaba salah satu syarat sahnya sholat itu suratul Fatihah. Akko paling maressa tapagguru suratul Fatihah anakta. Paling minimal. Ini yang paling minimal. Aga ero? Pagguru baca bismillah. Pagguru baca bismillah. Magi? Magi na parellu ladde iye ripagguruangngi anakta Al-Fatihah, ipagguruangngi anakta bismillah. Nasaba iyena kaminang makkeguna. Massempajangngi, pasti nabaca Al-Fatihah. Mesti nabaca Al-Fatihah. Nako idi paggurui anakta baca suratul Fatihah, berarti iyaro appalanna tappunnai. Appalanna tappunnai. Iro anakta matu napaggurasi ko anakna, appota. Napaggurui appota mangaji, napaggurui baca suratul Fatihah. Macce appota. Apakah kita juga dapat pahala? Iya. Runtuki appalang tu. Iya, sepaddisseng de nappettui. Makanya Pak Bu, tabe, napasaladeki gurutta, akko meloki pangaji anakta, de namani gaga tole, de namani gaga guru pangaji, taleng, tapi paling minimal iye, tapagguru laleng suratul Fatihah. Modala iye. Akko de nangka tapagguru anakta mangaji, de nangka tapagguru baca suratul Fatihah, berarti de gaga appalanna suratul Fatihah talalongeng. Luar biasa. Bayangkan, massempajang subuhki dua rekang, siaga suratul Fatihah? Dua. Massempajang loroki patang rekang, siaga suratul Fatihah? Eppa. Massempajang asaraki, eppa suratul Fatihah. Mangaribi, tellu suratul Fatihah. Isya, eppa suratul Fatihah. 17 kali dalam sehari ini paling jauh. 17. Na iya appalanna e, siddi hurupu 10 deceng. Hah? Siddi hurupu, tania seddi kata dalam hadis Rasulullah itu bukan satu huruf itu Bismillahirrahmanirrahim, tapi itu beberapa huruf. Beberapa huruf. Siaga hurupu ko suratul Fatihah kali 17. Maka bisa jadi ribuan pahala yang kita dapat dari suratul Fatihah itu. Mate ni, tongeng mate ki, lesu di sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi anak kita ini selalu baca suratul Fatihah. Cucu-cucu kita ini selalu baca suratul Fatihah. Maka kita ini terus mendapat pahala meskipun sudah berada di alam kubur. Luar biasa, Pak Bu. Jadi, minimal itu. Saya kira itu yang bisa kami kami sampaikan, pada prinsipnya, tasappai allalengnge pokkogi carana iyaro, namanyameng ifugo anu nasurongnge Puang Allah Ta'ala, namanyameng toi isalai anu napesangkeng Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu paggoncinna asalamakengnge, aga ero, pugoi anu apparentangnge Puang Allah Ta'ala, makkotofaro belai anu apparentangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.